Et gëtt Neies am Dossier Google. An zwar fënnt een op der Homepage vum Ëmweltministère, zwar nawell verstoppt, mee et fënnt een et awer, déi sougenannt Ëmweltverträglechkeetsanalys, déi fir Google gemaach ginn ass. Do gëtt gekuckt, wat ass den Impakt op d'Ëmwelt. Wärend Joren huet de Mouvement Ecologique gesot, et ass net genuch Waasser do, fir d'Anlag, den Datazenter Google ze killen. Wat si mer an der Ëffentlechkeet zum Deel geschleeft ginn, respektiv vu verschidde politeschen Acteuren, wou de Mouvement écologique dat géing hierhuelen, dat géing jo net op Fakte baséieren. An elo, wann een deen Dossier liest, wat steet do dran vun offizieller Säit, ënner anerem dem Waasserwirtschaftsamt, Google däerf net mat Waasser kiggen, well et ass net genuch Waasser do. Do hätt ee sech déi Streidereie während Jore kënne spueren, wann ee méi transparent gewiescht wär. Mee gutt, wann een den Dossier elo ukuckt, da gëtt elo mat Loft gekillt an déi Ontransparenz geet leider weider. Et steet net am Dossier zum Beispill, wéi vill Energie gëtt verbraucht. Et steet och net dran, wéi vill Ofwäermt wat ufalen, wat wäert mat der Ofwäermt geschéien. Et steet do, dass zwar e Killsystem ganz gutt fonctionnéiert, eigentlech iwwer d'Joer, awer nëmmen 20 Prozent vun der Zäit. Wat geschitt déi aner 80 Prozent vun der Zäit? Jee, leider geet d'Ontransparenz an engem gewësse Sënn weider. An et muss ee soen, dat seet och elo den Ëmweltministère. Déi soen och, Google muss méi Informatioune ginn. De Mouvement écologique seet elo, Mir hu Recht kritt. Dat muss een och eng Kéier kënne soen, éischtens. An zweetens, zitt Léieren draus, och Google an déi ëffentlech Strukturen, sidd net weiderhin esou ontransparent, mee loosst Google endlech all déi doten Informatiounen op den Dësch leeën, fir dass mer kënnen op Fakten decidéieren, ob déi Anlag do ok ass oder net. Mir bleiwen drun.